Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog npaj tau ib txoj me kev lom zem coj los tham rau peb tau mloog los lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Txoj no kuj yog sau tuaj ntawm ib tug tij laug ua lub neej txom txom nyem, tab sis mas nim no kuj dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj lawm thiab. Ces tus tij laug no thiaj sau tus tij laug no txoj dab neeg los yog tias txoj me kev tu siab rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog mus li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Ces yog li ntawd kuv yuav muab seev cev ua rau kuv tus kheej rov qab no. Kuv lub npe hu Pheej xeem Hmoob Xyooj, kuv nyob rau Xais Nyab Npus Lis. Kuv yog kuv niam tus tub thib ib. Kuv txiv muaj ntau tus poj niam, kuv txiv muaj plaub tug poj niam, ho kuv yog kuv niam tus tub thib ib, kuv niam yog niam loj. Ces thaum uas kuv txiv mus yuav niam yau lawm, ces kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias kuv yog tus tub hlob kom kuv mus nrhiav poj niam yuav es los tab lub cuab lub yig kom tsheej ib lub me nyuam neej thiab, es kom kuv niam thiaj li muaj lub chaw nyob lub chaw nkaum tsav nkaum nag. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv thiaj li mus noj peb caug, ces kuv thiaj li mus pom ntawm ib tug ntxhais Hmoob Khab loj thiab zoo nkauj. Kuv thiaj li tau mus tham lawv tus ntxhais ntawd, tham tham mus kuj yog tias muaj siab thiab, tus ntxhais ntawd los kuj yog tias nyiam kuv thiab. Ces kuv thiaj li tau txiav txim siab yuav tus ntxhais ntawd los ua kuv niam tus nyab. Ces thaum yuav kuv tus poj niam ntawd los, ces kuj yog hais tias tsis muaj nyiaj yuav mus them niam tais yawm txiv thiab mus ua noj ua haus, ces kuj yog nyuaj siab kawg. Kuv txiv los kuj mus yuav niam yau, khiav lawv niam yau qab mus lawm, kuj tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Ces kuv thiaj li rau rau siab mus hlawv ib co thee kom tau nyiaj es mam li coj los ua tus poj niam wb rooj tshoob. Vim yog hais tias yawm txiv los kuj hlub hlub thiab, tsis muaj nyiaj siv los yawm txiv hu kom mus nrog yawm txiv hlawv thee mus ua hauj lwm es kom tau nyiaj es mam li mam coj mus them yawm txiv lawv. Kuj yog hais tias txom nyem kawg kiag li, tsis pom qab yuav khwv zaj twg li lawm. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuj muaj muaj paj ntaub ua thiab, tab sis mas ua paj ntaub los kuj tsis tau nyiaj li thiab. Kuv tus poj niam wb mus lav ib co paj ntaub los ua, wb ob leeg ua ib hnub ib hnub ib hnub, ces nyuam qhuav tau 10 phav nyuag kij xwb, tsis pom qab yuav ua zaj twg kiag li. Mas chim chim siab hais tias cas tiam no yus txiv yuav tsis tsim txiaj, es yus txiv yuav yuav coob tus poj niam ua luaj, es yus txiv yuav muab yus tso tseg, es yus txiv tsis hlub yus, es cas kuv niam wb yuav txom nyem ua luaj. Ces nyob nyob los ib nyuag ntu, ces kuv tus poj niam wb tseem muaj me nyuam. Ob, ces thaum ntawd haj yam nyuaj siab lauj, tsis muaj ib kis nyiaj li thiab. Ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuj yog hais tias yawm txiv kuj hlub thiab, dab laug los hlub thiab. Ces yawm txiv thiaj li hais tias, vauv muaj me nyuam lawm es txom txom nyem no los tuaj es mam coj koj mus hlawv thee, coj koj mus muag thee es kom koj tau nyiaj, es thiaj tau nyiaj coj los yuav ub yuav no rau poj niam noj nyob nruab hlis, thiab kom poj niam thiaj li tsis txom txom nyem, yuav ntaub yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav, qhwv me nyuam. Ces kuv kuj mus nrog kuv yawm txiv hlawv thee, kuj yog tias yawm txiv siab zoo kawg, hlawv tau thee ib zaug no mas, ib lub qhov thee no mas pab mam li ntawm li 40 50 hnab thee na, yog cov loj loj. Ces kuv yawm txiv wb mus hlawv thee li ntawd tau ib nyuag ntu ces tau me ntsis nyiaj, kuj yog hais tias tsis tau ntau thiab, kuj tau me me thiab xwb no na. Thaum ntawd ces thee kuj tseem tsis tau muaj nqis pes tsawg. Kuv yawm txiv kuj yog siab zoo kawg, mus nrog yawm txiv txiav txiav ntoo, rau hauv qhov thee hlawv kub lawm ces yawm txiv kom yus los tsev. Ces yawm txiv nyob nyob saib saib thaum twg qhov thee tuag thiab zoo lawm ces yawm txiv mam hu xov tooj los rau yus tom tsev tom no ces yus mam li mus nrog yawm txiv thau thee. Thau tas ces yus thauj los muag. Ces yawm txiv yeej tsis yuav ib kis li thiab na, kuj yog tias yawm txiv siab zoo kawg. Yawm txiv kuj hlub yawm txiv tus ntxhais thiab hlub kuv thiab. Txawm nyiam qhov twg los yawm txiv kuj pab kawg kiag. Yawm txiv tsis pub kom yawm txiv tus ntxhais thiab tus vauv txom nyem kiag li na. Ces thaum uas kuv tus poj niam wb los yug wb tus tub hlob ntawd ces kuj yog tias txom txom nyem kawg lauj. Ces thiaj li ua ib yam kuv hais ntawd nrog yawm txiv mus hlawv thee, ces yawm txiv thiaj li tau tej nyuag nyiaj ntawd los yawm txiv kuj tsis yuav, yawm txiv thiaj li muab rau kuv. Ces thiaj tau nyiaj coj los yuav qaib yuav ntaub yuav khaub ncaws coj los qhwv me nyuam. Ces dhau ntawd los kuj yog wb tau wb tus me tub hlob ntawd, kuj yog hais tias thaum ntawd txom txom nyem thiab tab sis kuj yog tsis muaj mob thiab na, kuj yog loj zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Ces nyob nyob los tom qab ntawd ces kuv tus poj niam wb rov qab muaj dua me nyuam, muaj tus tub thib ob. Ces thaum ntawd ces kuv tus poj niam wb rov qab txom nyem kawg lauj thaum ntawd, tsis pom qab yuav khwv li cas. Twb yog muaj tus tub thib ib ntawd ces twb yog ntxeev ntxeev dhau lawm, ces rov qab muaj tus thib ob no ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces tab tom kuv ho muaj ib tug dab laug uas ua hauj lwm nyob rau Phuv Npiab thiab, Phuv Npiab Xeev Khuam ntawd, ces nws thiaj tau hais rau kuv hais tias kom kuv sim mus xab mas seb lawv puas yuav kuv tsav tsheb thiab no na. Ces tus dab laug ntawd los kuj yog siab zoo thiab mus nrhiav hauj lwm rau yus ua thiab. Ces kuv thiaj nrog kuv tus dab laug ntawd mus nrhiav hauj lwm thiab mus xab mas tsav tsheb luam av. Ces thaum ntawd lawv lub khoos kas los yog lub npaum li xav Phuv Npiab ntawd kuj txais kuv ua hauj lwm. Ces thaum ntawd kuv lub nyiaj hli ib hlis no yog 2 lab 5, yog yus ua OT thiab no ces yog 3 lab tawm me ntsis thiab no na. Ces thaum ntawd ces thiaj li ib nyuag qhais zog, thiaj li tsis txom nyem heev lawm. Ces thaum ntawd kuv mam li pib muaj nyiaj, mam li pib teeb tos tau. Ces thaum ntawd kuv txiv los kuj raug kuv txiv tus niam yau muab nrauj lawm thiab kuv txiv nkawd kuj sib nrauj lawm. Ces kuv thiaj xav tias kuv muaj nyiaj lawm, kuv kuj tsis txom nyem npaum twg, kuj nyob xwm teb xwm chaw lawm thiab, ces kuv yuav rov qab mus tos kuv txiv los nrog kuv niam wb nyob. Ces thaum ntawd kuv hu xov tooj rau kuv txiv, ces kuv txiv kuj yog hais tias txais xov tooj thiab nrog kuv tham thiab, tab sis kuv txiv hais tias kuv txiv txaj txaj muag los nrog kuv niam nyob lawm. Tab sis mas kuv hais tias kom tsis txhob txaj muag, ua ib sim neej nyob xwb, es txawm hais tias mus ua lub neej tom ntej tsis kawg lawm los rov qab los nrog kuv niam wb nyob, wb yeej tseem hlub thiab tseem nco thiab tseem hlub kuv txiv li qub, es kom kuv txiv rov qab los nrog kuv niam wb nyob. Kuj yog hais tias thaum ntawd kuv los kuj muaj me ntsis nyiaj lawm thiab, thiaj li mus tos kuv txiv los nrog kuv niam wb nyob dua. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam wb los kuj nrog kuv txiv thiab kuv niam nkawd nyob, kuj ua lub neej xws luag lawm thiab. Ces txoj no kuv muab seev cev kuv tus kheej los xaus li no xwb. Tij laug Hmoob Xyooj no nws kuj muab nws txoj me kev tu siab sau tuaj rau kuv tham me me luv luv li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es thov nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg ho mloog mloog kuv thiab caum kuv thiab, es nej thiaj li hnov kuv cov dab neeg los yog cov kev tu siab, es peb mam li sib ntsib dua txoj tshiab tom ntej no.